El olor llegó primero, como siempre. Un hilo caliente y grasiento que se colaba entre los serrotes oxidados del baldío, churros recién fritos, azúcar quemada, cloro viejo de alguna pileta olvidada. Trozo tenía 4 meses y ya sabía que los olores dulces casi nunca eran para él, pero la panza le dolía tanto que dolía más que el miedo. Avanzó despacio, la cola baja, las patas hundidas en el barro seco que crujía como huesos de pájaro. La salchicha estaba ahí, tirada junto a un globo rojo desinflado. Brillaba. Trozo la olió 3 veces, rápido, por si era trampa. No olía a veneno, solo a grasa y a fiesta. Dio un mordisco. El mundo explotó en ruido, una mano pequeña lo agarró del pellejo del cuello antes de que pudiera tragar. Lo encontré, lo encontré. Gritó una voz aguda que olía a caramelos de menta. Después vinieron las demás manos. Eran muchas, tibias y pegajosas de jarabe. Lo levantaron en el aire y el suelo se fue. Trozo pataleó, pero el cielo giró y de pronto estaba dentro de un patio lleno de globos, mesas con manteles de papel y música que retumbaba como truenos dentro de una lata. Había por lo menos 15 niños. Algunos más altos, otros apenas más grandes que él. Todos gritaban. El olor a sudor infantil se mezclaba con el perfume barato de las madres que miraban desde la galería, celulares en alto. «Es feo», dijo una nena con vincha de mini. «Mírale la cola, parece un gancho roto. Vamos a arreglarlo», respondió el más grande, un varón de pelo rapado y remera de fútbol. Trozo sintió que lo depositaban sobre una mesa de plástico. Alguien le pasó una cuerda de cotillón alrededor del cuello. Era de esas que brillan en la oscuridad, verde fosforescente. La apretaron lo justo para que tragara aire a sorbitos. Luego le ataron las patas delanteras juntas, como si fuera un paquete. Intentó morder, un cachetazo le cruzó el hocico y le llenó la boca de sangre caliente. «Quieto, payaso», dijo el niño de la remera de fútbol. Se llamaba Tiago, pero Trozo solo sabía que olía a desodorante fuerte y a crueldad recién estrenada. Lo pintaron con témpera. Primero la cara, azul en la frente, amarillo en las orejas. Una nena le dibujó una sonrisa roja que le llegaba hasta los ojos. Le pusieron un gorro de cumpleaños torcido, con un elástico que le apretaba debajo de la quijada. El papel crepé le raspaba la piel. «Ahora camina, perro», ordenó Tiago. Lo bajaron al suelo. La cuerda del cuello se convirtió en rienda. Trozo intentó retroceder, la cuerda se tensó y lo ahogó un segundo. Dio 2 pasos torpes en 2 patas. Los niños aplaudieron. Alguien le tiró un caramelo duro que le pegó en la frente y rebotó. Le dolió. Otro caramelo. Otro. «Baila, baila», canturreaban. Trozo giró sobre sí mismo, mareado. El mundo era un borrón de colores, chillones y risas que sonaban como vidrios rotos. Alguien le puso una escoba entre las patas delanteras. «Ahora barre, perro barrendero». Intentó soltarse. La escoba cayó. El círculo de niños se cerró más. El olor a miedo suyo era tan fuerte que tapaba todo lo demás. De pronto, silencio. Una sombra larga cruzó el patio. Los globos dejaron de rebotar. Hasta la música pareció bajar el volumen sola. Trozo levantó la vista entre las piernas de los niños y vio unos zapatos negros, brillosos, con tacón bajo. Subió la mirada, medias de nylon color piel, falda oscura, blusa de botones perlados. Y más arriba, una cara llena de surcos profundos, como si alguien hubiera tallado ríos en la piel. La mujer llevaba bastón. El pomo era de bronce y tenía forma de cabeza de perro. Todos se quedaron quietos. La mujer avanzó despacio. El bastón golpeaba el cemento cada 2 pasos. Toc, pausa, toc. Los niños se apartaron como si el aire quemara. Trozo sintió que la cuerda del cuello se aflojaba, alguien la había soltado sin darse cuenta. La mujer se detuvo a 1 metro. Lo miró. No dijo nada durante mucho tiempo. Solo miró. Sus ojos eran del color del té muy cargado, y estaban tan quietos que daban más miedo que los gritos. Trozo tembló entero.
La témpera se le corría por la cara mezclada con lágrimas y mocos. La cola rota le dolía de tanto tenerla metida entre las patas. Entonces habló la mujer. La voz salió baja, rasposa, como si fumara desde antes de nacer. ¿Quién lo ató? Silencio. ¿Quién, repitió, le puso pintura a este animal? Una nena pequeña empezó a llorar bajito. Nadie contestó. La mujer giró la cabeza hacia Tiago. El niño retrocedió un paso. Soltalo, ordenó. Tiago tragó saliva. Con manos temblorosas desató el nudo del cotillón. La cuerda cayó al suelo como una serpiente muerta. Trozo no se movió. No sabía si podía. La mujer se agachó con dificultad. El bastón crujió. Extendió la mano. Los dedos eran nudosos, con anillos de oro gastado. Trozo olió naftalina, lavandina y algo más viejo, algo que le apretó el pecho sin saber por qué. Vení, dijo ella. Trozo dio un paso. Luego otro. Los niños miraban sin respirar. Cuando llegó hasta ella, la mujer lo levantó en brazos como si no pesara nada. El cuerpo de Trozo se puso rígido, esperaba el golpe. No llegó. Solo sintió el latido lento y fuerte del corazón de la mujer contra su costilla rota. Conmigo, dijo ella. Se dio vuelta y empezó a caminar hacia la calle. Los globos, las mesas, las madres con celulares, todo quedó atrás. Trozo giró la cabeza una última vez, vio a Tiago mordiéndose el labio, a la nena de la vincha limpiándose mocos con la manga. Nadie se movía. Ya en la vereda, la mujer abrió el baúl de un Fiat 600 color borrabino lleno de abolladuras. El interior olía a trapo de piso y a perro muerto. Lo depositó con cuidado sobre una manta vieja. Quédate quietito, susurró. Cerró el baúl. Oscuridad total. El motor arrancó con un tosido. Trozo se acurrucó contra la manta, temblando. La témpera se le secaba en la piel y le tiraba. El auto avanzaba, cada bache le golpeaba la columna. No sabía si lo habían salvado o si lo llevaban a algo peor. De pronto, desde el asiento delantero, llegó la voz de la mujer hablando sola, o quizás con él. Tranquilo, cachorro. Ya nadie te va a pintar más. Y en el tono de esa frase había algo que helaba la sangre, no era ternura. Era certeza absoluta. El auto tomó una curva. Trozo sintió que el mundo se inclinaba. En la oscuridad del baúl, entre el olor a naftalina y a sangre seca, abrió los ojos todo lo que pudo. Y entonces vio, apenas iluminado por un rayito que entraba por una grieta del burlete, el brillo frío y filoso de una tijera de podar oxidada que alguien había olvidado ahí atrás. Las hojas estaban abiertas. Esperando. El baúl se abrió de golpe y la luz del atardecer le pegó en los ojos como un latigazo. Trozo se encogió contra la manta, la tijera oxidada todavía brillaba a centímetros de su hocico. La mujer no la tocó. Lo levantó en brazos otra vez, con esa fuerza rara de las personas viejas que ya no tienen nada que perder, y lo llevó adentro de una casa que olía a cerrado, a alcanfor y a algo dulzón que se pudre despacio, lo depositó en el suelo de baldosas rojas y negras del lavadero. El lugar era chico y húmedo, había un lavarropas viejo que temblaba solo y una pileta de cemento manchada de óxido. La puerta se cerró con llave. El ruido del pestillo fue seco, definitivo, ella volvió con un balde de plástico y una manguera. Primero hay que sacarte esa porquería de encima, dijo. El agua salió helada. Trozo gritó, un chillido corto y roto que rebotó en las paredes. Ella lo sujetó por el pellejo del cuello con una mano mientras con la otra le frotaba el lomo con un trapo embebido en querosene. El olor le quemó la nariz, le picaron los ojos, la piel le ardía donde la témpera se había metido en las heridas. Intentó morder, ella le dio un golpe seco en la nuca con el dorso de la mano. No fuerte, solo preciso. Como quien corrige a un hijo, quieto. El querosene mata las pulgas y los pecados, murmuró. Cuando terminó, Trozo temblaba entero, empapado, oliendo a combustible y a miedo. Ella lo envolvió en una toalla áspera y lo llevó al patio trasero. Ahí estaba la jaula,
un cubo de reja oxidada de 1 metro por 1 metro, con el piso de cemento rajado y un bol de aluminio abollado. La puerta chirrió al abrirse. Lo metió adentro y cerró con candado. «Esta es tu casa por ahora», dijo, y se fue. El sol se hundió. El frío subió del suelo como dedos. Trozo se acurrucó en una esquina, la cola rota entre las patas, y trató de lamerse las heridas. El querosene le ardía en cada raspón. Olía a su propia sangre mezclada con el olor viejo de otros perros que habían estado ahí antes. El aire traía recuerdos que no eran suyos, orina seca, vómito, miedo antiguo. De noche, la casa se llenó de ruidos que no entendía. Portazos. Una televisión que gritaba publicidad. Y algo más, un llanto bajo, como de cachorro, pero humano. Venía de algún lugar dentro de las paredes. A la mañana siguiente ella volvió con un plato de metal. Dentro había arroz con pedazos de pollo recalentado. Lo puso fuera de la jaula, a 2 metros. «Venía a comer», ordenó. Trozo se arrastró hasta el límite de la cadena que ahora llevaba soldada al collar. La cadena medía exactamente 2 metros. El plato quedaba a 2 metros y 10 centímetros. Siempre, ella se quedó mirando, apoyada en el bastón. «Si querés comer, venís. Si no, te jodés». Trozo estiró el cuello hasta que el collar le cortó la respiración. La punta de la lengua rozó el borde del plato. No alcanzó. Ella sonrió con una sola comisura de la boca. «Aprende rápido, cachorro. Acá nada es gratis». Los días se volvieron una misma cosa gris. Sol. Frío. Hambre. El olor a querosene no se iba nunca, se le había metido en la piel para siempre. Cada vez que ella aparecía, Trozo se ponía duro como palo. Aprendió a leer el bastón. Si golpeaba rápido contra el suelo, venía palo. Si iba lento, quizás comida. Una tarde ella trajo una piñata vieja, de esas de cartón con forma de burro. La colgó del árbol de ligustro y ató a Trozo al tronco con la misma cuerda verde fosforescente de la fiesta. Los nietos estaban de visita. Eran 5, entre ellos Tiago y la nena de la vincha. Traían palos de escoba envueltos en papel crepé. «Ahora van a jugar a la piñata». «Pero la piñata sos vos», dijo la abuela. Los chicos se rieron nerviosos. Al principio pegaban suave, como probando. Trozo se encogió contra el tronco. El primer golpe real vino de Tiago, le dio en las costillas con toda la fuerza. El aire se le fue del cuerpo en un aullido que nadie escuchó. Después llovieron los golpes. Algunos al árbol, la mayoría a él. Sentía cada impacto como si le rompieran los huesos por dentro. La cabeza le zumbaba. La sangre le goteaba de la oreja. Los padres miraban desde la galería otra vez, mate en mano. Uno grababa con el celular. Una madre dijo algo de «son cosas de chicos», y siguió conversando. Nadie paró nada. Cuando la piñata de cartón finalmente se rompió y cayeron 3 caramelos duros al suelo, los niños corrieron a buscarlos. Trozo quedó colgando de la cuerda, respirando apenas, con la vista nublada. El mundo giraba lento. Entonces ella se acercó. Se agachó. Le acarició la cabeza con una mano que temblaba apenas. «Buen perro», susurró. «Hoy te portaste bien», y le dio un pedazo de hígado crudo directamente en la boca. Trozo lo tragó sin masticar, porque el hambre era más fuerte que el asco. Esa noche, la cadena le rozaba la herida del cuello hasta sangrar. Trozo se lamió la sangre una y otra vez. Pensó en su madre, en el calor de sus pechos cuando era muy chiquito, antes de que lo tiraran en una bolsa al costado de la ruta. Recordó el olor a leche tibia y a seguridad. Ya no sabía si eso había sido real o si lo había soñado. De pronto, un ruido nuevo. Pasos chiquitos en el patio. Una sombra pequeña se acercó a la jaula. Era una nena. No era de la fiesta. Esta era más flaquita, con pelo largo enredado y ojos demasiado grandes. Olía a miedo también, pero de otro tipo, miedo antiguo, miedo que ya vive adentro. Se agachó frente a la reja. Sus rodillas crujieron. «Hola», susurró. Trozo levantó la cabeza. No gruñó. Algo en el olor de la nena le resultaba conocido. Dolor compartido, quizás. La nena metió la mano entre los barrotes. Traía un pedacito de pan con dulce de leche. Lo puso en el suelo, justo al alcance de la cadena.
come, dijo. Yo me llamo Luz. Trozo se arrastró y lamió el pan. Estaba duro y dulce. Sabía a lágrimas. Desde la casa se oyó la voz de la abuela, seca como un latigazo. Luz. ¿Qué estás haciendo ahí afuera? La nena se puso blanca. Nada, abuela. Ya voy. Se levantó de un salto y corrió. Trozo la vio desaparecer por la puerta de la cocina. Antes de entrar, Luz giró la cabeza una última vez y le hizo un gesto chiquito con la mano. SHHH, la luz de la cocina se apagó. El patio quedó a oscuras. Trozo se quedó mirando la puerta cerrada. El dulce de leche todavía le pegaba los dientes. Por primera vez desde la fiesta sintió algo raro en el pecho. No era esperanza, todavía no sabía qué era eso, pero era algo que latía distinto. Entonces oyó el ruido que lo heló entero. Desde el fondo del pasillo, detrás de una puerta entreabierta, salió un ladrido. Un solo ladrido ronco, muerto, que no venía de una garganta viva. Trozo giró las orejas. El olor que llegó con ese ladrido era de formol y polvo. En la penumbra del living, algo lo miraba, un perro disecado, sentado en un sillón floreado, con los ojos de vidrio opacos y la boca abierta en un gruñido eterno. La cabeza del perro muerto giró apenas, o eso le pareció a Trozo, cuando la abuela pasó caminando detrás, apagando las luces una por una. Buenas noches, negro, le dijo ella al perro disecado, como todas las noches, y cerró la puerta. La casa quedó en silencio, solo se oía la cadena de Trozo rozando el cemento cada vez que temblaba. La cadena ya no brillaba. Tenía 2 semanas de óxido, de sangre seca y de pelos pegados. Trozo había aprendido a moverse en círculos perfectos de 2 metros de radio, como un planeta diminuto y herido que gira alrededor de un sol cruel. El collar le había hecho un surco en el cuello que nunca cerraba del todo. Cuando se lamía, sabía a hierro y a pus. Doña Elvira salía al patio todas las mañanas a las 7 en punto. El bastón anunciaba su llegada antes que sus pasos. Toc, pausa, toc. El ritmo era tan exacto que Trozo ya temblaba antes de verla. Ella dejaba el balde con agua turbia y un puñado de arroz frío mezclado con grasa solidificada. Lo ponía a 2 metros y medio. Siempre a 2 metros y medio. Si querés vivir, aprendés, repetía. El primer día que Trozo se arrastró y comió de su mano, ella sonrió. Fue una sonrisa que no llegó a los ojos. Después le acarició la cabeza con la misma mano que sostenía el palo. Trozo se quedó quieto, paralizado, porque entendió la regla. El cariño y el golpe eran la misma cosa. Los días se hicieron semanas. El sol quemaba, la lluvia lo empapaba, el viento traía olor a eucalipto y a basura lejana. Trozo adelgazó tanto que las costillas se le marcaban como teclas de piano. La cola rota se le infectó, el extremo se le puso negro y le dolía a cada movimiento. Por las noches soñaba con su madre, pero ya no recordaba bien su olor. Solo quedaba una sensación tibia que se escapaba entre los dedos como agua. Una tarde, Elvira trajo una silla de madera y se sentó frente a la jaula. Encendió un cigarrillo negro. El humo le picaba los ojos a Trozo, pero no se movió. Vos sabés lo que es que te rompan, ¿no? Dijo ella de pronto, mirando el horizonte. Mi marido me rompió 17 huesos en 32 años. Uno por uno. El último fue la clavícula, con un cinturón. Después se murió de un infarto mientras me pegaba. Yo tenía 45. ¿Vos tenés, cuánto? ¿5 meses? Todavía estás a tiempo. Trozo la miró. No entendía las palabras, pero entendía el tono, era el mismo que usaba cuando le pegaba. Hablaba como quien reza, o como quien confiesa antes de matar. Cuando él pegaba, yo pegaba al perro que teníamos. Se llamaba Negro. Era bueno, negro. Demasiado bueno. Por eso le pegué hasta que dejó de serlo. Después lo disecaron y lo puse en el sillón. Así no se va nunca. Aspiró el cigarrillo hasta que la brasa le quemó los dedos. No se inmutó. El dolor baja en cadena, cachorro. Siempre baja. Uno lo recibe y lo pasa. Es la única ley que funciona. Se levantó. El bastón golpeó el suelo 3 veces rápidas. Peligro. Trajo el palo. Esta vez era un pedazo de caño de escoba envuelto en cinta. El primer golpe cayó en el lomo. Trozo aulló. El segundo en la cabeza.
vio estrellas negras. El tercero lo dejó tirado, jadeando, con la boca llena de sangre. Así aprendes a no mirar con lástima, dijo ella, y se fue. Esa noche no hubo comida. Trozo se quedó acurrucado, lamiéndose la herida nueva. El cielo estaba lleno de estrellas que no le importaban a nadie. De pronto oyó pasos chiquitos. Era Luz otra vez. Venía descalza, con un suéter demasiado grande que le llegaba a las rodillas. Traía algo envuelto en papel de diario. Se arrodilló frente a la jaula. Sus ojos estaban rojos. Te traje carne, susurró. Desenvolvió el paquete, un pedazo de asado frío con hueso. Me guardé la mía de la cena. Trozo olió la carne y el estómago se le retorció de hambre y de culpa. Luz metió la mano entre los barrotes. Sus dedos temblaban. No tengas miedo de mí, dijo. Yo tampoco le gusto a la abuela. Trozo se acercó despacio y tomó la carne con cuidado de no morderla. Luz sonrió. Era la primera vez que Trozo veía una sonrisa que no dolía. ¿Te duele mucho?, preguntó ella, tocando con la punta del dedo la herida del cuello. Trozo lamió la mano de la nena. Sabía a sal y a jabón barato. De pronto, la luz del pasillo se encendió. La voz de Elvira cortó la noche como un cuchillo. Luz. Vení para adentro ahora mismo. La nena se puso blanca. Se levantó de un salto, pero antes de correr metió el hueso entero entre los barrotes. Mañana vuelvo, prometió. Corrió. Trozo la vio desaparecer. El hueso era grande, con tuétano. Lo mordió despacio, sintiendo como el sabor le llenaba la boca y le bajaba caliente por la garganta. Por primera vez en semanas comió hasta saciarse. A la mañana siguiente, Elvira salió más temprano. El bastón iba rápido. Trajo una correa de cuero vieja y un bozal de metal oxidado. Hoy viene gente, dijo. Vas a portarte bien, ¿entendés? Si no, te corto las patas traseras y te dejo como adorno al lado de Negro. Trozo se encogió. Ella lo sacó de la jaula, le puso el bozal que le apretaba el hocico hasta doler y lo ató corto al árbol. Después abrió el portón del fondo. Entraron 3 hombres. Olían a tabaco, a cerveza vieja y a algo metálico que Trozo reconoció: sangre de otros perros. Uno llevaba una bolsa de arpillera que se movía y gemía. Otro tenía una cicatriz que le cruzaba la cara desde la ceja hasta la boca. Este es el que te dije, dijo Elvira, señalando a Trozo. Todavía está verde, pero con hambre aprende rápido. En 2 meses lo tenés listo para el ruedo. El de la cicatriz se agachó y le levantó el hocico a Trozo con 2 dedos. Le revisó los dientes, le apretó las costillas, le abrió los ojos con el pulgar. Tiene garra, dijo. Y odio. Me gusta. ¿Cuánto?, preguntó Elvira. 15.000 ahora y 10 después de la primera pelea. Si sobrevive a 3, te doy el doble. Trozo no entendía los números, pero entendía el tono. Era el mismo que había oído en la fiesta cuando hablaban de cortarle la lengua. El miedo le subió por la espalda como un insecto. Elvira asintió. Trato hecho. El sábado que viene lo venís a buscar. Los hombres se fueron. El portón se cerró. Elvira se quedó mirando a Trozo un largo rato. Vas a ser famoso, cachorro, dijo, y por primera vez sonó casi orgullosa. Lo desató y lo volvió a meter en la jaula. Le dejó un pedazo de pan duro y agua con sangre disuelta. Esa noche Luz no vino. Trozo esperó hasta que el frío le caló los huesos. Mordió el hueso de ayer hasta que no quedó nada. Después se acostó mirando la puerta de la cocina. De pronto, la luz del pasillo se encendió otra vez. Pero esta vez no era Luz, era Elvira. Venía en camisón, descalza, con el pelo suelto y blanco como fantasma. En la mano llevaba una linterna y algo que brillaba. Se acercó a la jaula. La luz le pegó a Trozo en la cara. Ella abrió el candado. Vení, ordenó. Trozo no se movió. Ella entró, lo agarró del collar y lo sacó a rastras hacia la casa. Lo llevó hasta el living. Ahí estaba Negro, el perro disecado, sentado en el sillón de siempre. Elvira encendió la lámpara de pie. La luz amarillenta hizo brillar los ojos de vidrio del animal muerto. Míralo, dijo. Míralo bien. Trozo temblaba entero. El olor a formol le llenaba la nariz. Él también pensó que podía escaparse, susurró Elvira. Una sola vez. Se comió un pedazo de veneno que le puse para las ratas.
Tardó 3 días en morirse. Yo lo miraba. Al final me pidió con los ojos que lo matara antes. No lo hice, se agachó hasta quedar cara a cara con Trozo. Vos no vas a hacer eso, ¿verdad? Vos vas a ser bueno. Vas a pelear. Vas a ganar. Y cuando estés todo roto y lleno de cicatrices, te voy a traer de vuelta aquí. Y te voy a sentar al lado de él. Para siempre, Trozo sintió que el mundo se hacía pedazos. Quiso correr, pero las patas no le respondían. Elvira lo soltó. Se levantó. Apagó la luz. Volvé a tu jaula, dijo. Trozo salió gateando al patio. La puerta quedó abierta detrás de él. Corrió hasta el fondo, hasta donde llegaba la cadena, y se metió en la esquina más oscura. Allá arriba, la luna estaba llena y fría, y en algún lugar dentro de la casa, Luz lloraba sin hacer ruido. La lluvia empezó el jueves a la noche y no paró nunca más. Caía pesada, como si el cielo quisiera borrar la casa, el patio y todo lo que había dentro. El agua se metía por las grietas del techo de la jaula y le corría por el lomo a Trozo en hilos helados. La herida del cuello se abrió otra vez, la sangre se mezclaba con el agua y corría rosa hasta el desagüe. No había comida desde el martes. Elvira había dicho que los perros de pelea tienen que llegar con hambre al ruedo. Luz venía todas las noches, descalza, empapada, trayendo lo que podía robar, un pedazo de pan mojado, la cáscara de una milanesa, una vez hasta medio vaso de leche que bebió él y ella se quedó mirando con ganas. Se quedaban en silencio, pegados a la reja, compartiendo el frío. Luz ya tenía moretones nuevos, uno violeta en la mejilla, otro amarillo en el brazo que parecía una huella de dedos adultos. No te va a vender, susurraba ella, aunque los dos sabían que sí. Yo no voy a dejar que te lleven. Trozo lamía la mano helada de la nena y sentía que el corazón le latía en las costillas como un pájaro atrapado. El viernes al mediodía aparecieron los hombres. El de la cicatriz y otro más gordo que olía a nafta y cerveza. Traían una jaula de transporte oxidada y una cadena con pinchos hacia adentro. Elvira los hizo pasar al patio. La lluvia seguía cayendo como clavos. Está flaco pero tiene odio, dijo ella, señalando a Trozo. Mírale los ojos. El de la cicatriz se agachó y le abrió el hocico con fuerza. Trozo gruñó bajito, el hombre le dio un revés que le hizo ver estrellas. Perfecto, dijo. Mañana a la noche pelea contra un pitbull de Lomas. Si gana, se queda con nosotros. Si pierde, bueno, para eso están los perros. Elvira asintió. Cobró los 15.000 en billetes sucios y los contó 2 veces delante de ellos. Se lo llevan el sábado a las 6 de la tarde, ordenó. Ni un minuto antes ni después, los hombres se fueron. Trozo quedó temblando bajo la lluvia, con el bozal puesto otra vez para que no mordiera la cadena de puro nervio. Cuando cayó la noche, Luz salió con una linterna pequeña y una bolsa de plástico. Dentro había una tijera de cocina, un destornillador y la llave maestra del candado que había robado del llavero de la abuela mientras dormía la siesta. Hoy, dijo simplemente, la lluvia era tan fuerte que apagaba cualquier ruido. Luz abrió el candado con manos que no paraban de temblar. Trozo salió de la jaula por primera vez en semanas. Las patas casi no le sostenían el peso, las rodillas le fallaban como si fueran de trapo. Luz lo abrazó fuerte, empapada, llorando contra su cuello mojado. Vamos, susurró. Por el fondo hay un hueco en el alambrado, lo guió entre las chapas y los yuyales. Trozo cojeaba, la cadena de pinchos le había abierto heridas en las patas delanteras. La lluvia borraba el olor, pero él igual sabía el camino, hacia la libertad, hacia cualquier lado que no fuera esa casa. Llegaron al alambrado. Luz se tiró al suelo y empezó a empujar una chapa floja. El hueco era chico, pero Trozo era más chico todavía. Pasó primero él, retorciéndose, sintiendo como los alambres le rasgaban la piel del lomo. Después Luz. Cuando los dos estuvieron del otro lado, corrieron sin rumbo, por calles vacías, bajo agua que parecía baldes. Trozo iba adelante guiado por el olor de Luz, por el latido de su propio miedo. Cruzaron avenidas. Saltaron charcos que parecían ríos, pasaron por debajo de camiones que los salpicaban barro. Luz resbaló una vez y se torció el tobillo, gritó de dolor, pero se levantó igual. No pares, jadeaba. Si nos encuentran, nos matan a los dos. Corrían. La lluvia les pegaba en la cara como piedritas.
Trozo sentía que los pulmones le ardían, que la sangre le corría caliente por las heridas nuevas, pero seguía. Por primera vez en su vida corría libre. De pronto, una luz blanca lo cegó. Un reflector potente barrió la calle. Era el Fiat 600 de Elvira. La vieja había salido a buscarlos. El auto avanzaba despacio, las ruedas levantando olas de agua sucia. «Luz», gritó la voz desde adentro, más fuerte que el agua. «Volvé ahora mismo o te juro que te rompo las piernas». Luz se paralizó. Trozo sintió que el miedo la volvía piedra. Entonces hizo lo único que sabía hacer cuando alguien amenazaba a Luz, gruñó, mostró los dientes y se puso delante de la niña. El auto frenó de golpe. La puerta se abrió. Elvira bajó con el bastón en una mano y una linterna en la otra. El camisón se le pegaba al cuerpo como un sudario mojado. «Vení para acá, Luz», ordenó, la voz temblando de furia. «Y vos, perro del demonio, quédate quieto si no querés que te abra la cabeza». Dio un paso. Luz retrocedió. Trozo avanzó. Elvira levantó el bastón. Lo iba a descargar sobre la cabeza de la nena. Trozo saltó, no pensó. Saltó con todo lo que le quedaba de fuerza, de hambre, de odio. Los dientes se cerraron en el antebrazo de la vieja. Sintió carne, sintió hueso, sintió el grito que salió de esa garganta como si le arrancaran el alma. La linterna cayó y rodó por el asfalto. La sangre caliente le llenó la boca, más caliente que la lluvia. Elvira soltó el bastón y trató de sacárselo de encima a manotazos. Trozo no soltaba. Sacudía la cabeza como le habían enseñado los hombres que lo querían para pelear. La vieja cayó de rodillas. Luz gritaba, pero ya no era miedo, era algo distinto, algo que sonaba a liberación. «Soltalo, Trozo». «Vamos». Trozo abrió las mandíbulas. Elvira quedó en el suelo, agarrándose el brazo que sangraba a chorros. La lluvia lavaba la sangre y la llevaba en riachos rojos hacia la cloaca. Luz agarró a Trozo del pellejo del cuello y tiró. Corrieron otra vez. Esta vez no miraron atrás, corrían por un terreno baldío lleno de yuyos altos y basura. El tobillo de Luz ya no la sostenía, cojeaba mal, pero seguía. Trozo la guiaba, olfateando el aire, buscando cualquier refugio. Llegaron a un puente viejo de tren abandonado. Debajo, el agua corría negra y rápida. Se metieron entre los pilares de cemento, resbalando en el barro. Luz se dejó caer sentada, abrazándose la pierna herida. Trozo se acurrucó contra ella, lamiéndole la cara, el cuello, las manos. Los dos temblaban sin control. «Nos escapamos», susurró Luz entre lágrimas y risa. «Nos escapamos de verdad». Trozo apoyó la cabeza en el regazo de la nena. La lluvia seguía cayendo, pero ahí abajo estaban un poco más secos. El olor a sangre de los dos se mezclaba con el olor a tierra mojada y a libertad. De pronto, a lo lejos, se escucharon sirenas. Primero una, después varias. Luces azules y rojas tiñeron la noche. Algún vecino había visto a la vieja sangrando en la calle y llamó a la policía. Los perros policiales ladraban fuerte, cada vez más cerca. Luz abrazó a Trozo con fuerza. «No nos van a separar», dijo, la voz rota. «Te juro que no nos van a separar». Trozo cerró los ojos. La sangre de Elvira todavía le sabía en la lengua. El corazón le latía tan fuerte que parecía que iba a salirse del pecho. Las sirenas se acercaban. Los ladridos también, y en medio del agua, del barro y del miedo, Luz y Trozo se quedaron abrazados, dos criaturas heridas que acababan de descubrir que morder duele menos que seguir encadenado. Las sirenas llegaron al mismo tiempo que los hombres con linternas. Trozo olió primero los uniformes almidonados, después el miedo nervioso de los policías, y por último el olor metálico de las pistolas. Luz lo abrazó más fuerte debajo del puente, pero ya no había dónde correr. El tobillo de la niña estaba hinchado como una pelota y ella apenas podía sostenerse en pie. «Ahí están», gritó alguien. Las luces los encontraron. Trozo se puso delante de Luz, gruñendo con lo poco que le quedaba de voz. Un policía joven levantó la mano. «Tranquilo, perro. No te vamos a lastimar», pero Trozo ya no creía en manos levantadas. Un lazo de metal se cerró alrededor de su cuello. Lo arrastraron. Luz gritó, intentó correr detrás, pero otro policía la agarró por la cintura. Ella pataleó,
mordió una mano, recibió un cachetazo que la dejó aturdida. Trozo aulló hasta que el lazo le cortó el aire. Lo último que vio antes de que lo metieran en la caja de un patrullero fue a Luz llorando en el suelo, con la cara llena de barro y sangre. Después todo fue oscuridad y olor a desinfectante barato. La perrera municipal olía a muerte lenta. Cientos de jaulas apiladas, ladridos que rebotaban como balas, pisos cubiertos de orina y heces que nunca se secaban. A Trozo lo tiraron en una jaula del fondo, la más chica, con otros 5 perros que lo miraron con ojos muertos. Uno era un pitbull viejo con la mitad de la cara desgarrada. Otro, un ovejero flaco que no paraba de temblar. Todos llevaban heridas abiertas y el mismo olor, miedo que ya no espera nada. El primer día lo atacaron. El pitbull le abrió la oreja izquierda de un tarascón. Trozo se defendió con lo que había aprendido en la casa de Elvira, morder rápido y no soltar. Sangró mucho. Nadie lo curó. La sangre se secó en costras negras que le tiraban cada vez que movía la cabeza. Al segundo día dejó de ladrar. Al tercero dejó de comer. Se acurrucaba en la esquina, mirando la pared, esperando que el corazón se detuviera solo. Pensaba en Luz. Se preguntaba si ella también estaría en una jaula parecida, si alguien le estaría pegando, si todavía lloraría por él. El recuerdo del olor de Luz era lo único que le quedaba vivo. Los voluntarios pasaban rápido con baldes de comida agria. Algunos perros se volvían locos y se comían entre sí. Trozo vio como un cachorro chiquito fue devorado vivo por 3 adultos mientras los empleados miraban desde afuera, fumando. Nadie hizo nada. Es la ley de la perrera, dijo uno. Una mañana, una chica joven se detuvo frente a su jaula. Olía distinto, a champú de bebés y a esperanza que todavía no se había muerto. Llevaba un chaleco naranja que decía voluntaria. Se agachó. Sus ojos eran verdes y estaban llenos de lágrimas que no caían. Dios mío, mira cómo estás, susurró. Trozo no se movió. Ya no confiaba en voces suaves. La chica abrió la jaula con cuidado. Los otros perros se apartaron como si supieran que ella no venía por ellos. Extendió la mano despacio. Trozo mostró los dientes, pero fue un gruñido débil, sin fuerza. Ella no retrocedió. Tranquilo, bonito. Ya nadie te va a hacer daño aquí. Te lo prometo. Puso una manta en el suelo y lo levantó con dificultad. Trozo pesaba menos que un saco vacío. Lo envolvió como si fuera de cristal y lo llevó por pasillos que olían a cloro y a muerte. Lo metió en un transportín limpio, con una manta que olía a lavandina buena. Cerró la puerta con candado, pero esta vez el candado estaba del lado de afuera para protegerlo a él, no para encerrarlo. El auto arrancó. Trozo se acurrucó en la manta y cerró los ojos. Pensó que lo llevaban a la cámara de gas. No le importó. Ya estaba demasiado cansado para tener miedo. Cuando el transportín se abrió otra vez, el olor era diferente, a departamento chico, a plantas, a café recién hecho y a una persona que lloraba bajito. La chica lo sacó con cuidado y lo depositó en un piso de madera cálida. Había un bol con agua limpia y otro con comida blanda que olía a pollo de verdad. Bienvenido a casa, Gancho, dijo ella, y la voz se le quebró. Trozo no entendió el nombre nuevo, pero entendió el tono. Por primera vez en meses nadie lo golpeó cuando se acercó al bol. Comió despacio, desconfiado, listo para el palo que nunca llegó. Valeria, así se llamaba la chica, lo bañaba todas las noches con agua tibia y champú que no ardía. Le curaba las heridas con pomadas que olían a miel. Le hablaba horas enteras mientras él dormía en una cama de verdad, con una manta que olía a suavizante. Pero Trozo seguía roto por dentro, atacaba si alguien levantaba la mano rápido. Se orinaba de miedo cuando sonaba el timbre. Por las noches lloraba como cachorro, un gemido largo y triste que despertaba a Valeria. Ella lo abrazaba fuerte y lo dejaba dormir pegado a su pecho, sintiendo los latidos de un corazón que no quería hacerle daño. Una tarde, Valeria llegó del refugio con los ojos hinchados. Se sentó en el suelo al lado de Trozo y lo miró fijo. Encontraron a tu nena, dijo. Luz está en un hogar de menores. No la dejan ver perros. Dicen que está muy mal. Se escapó 2 veces buscándote. La última vez la encontraron durmiendo en la calle, con una foto tuya que había dibujado en un papel. Trozo se quedó helado.
El gemido que salió de su garganta fue tan profundo que Valeria empezó a llorar con él. Voy a hacer todo lo posible, prometió ella, abrazándolo. Te juro que voy a hacer todo lo posible para que vuelvan a estar juntos. Esa noche Trozo no durmió. Se quedó mirando la puerta, las orejas tiesas, esperando. El olor de Luz seguía en su memoria como una marca que no se borra nunca. Al día siguiente, Valeria recibió otra llamada. Se puso blanca. Luz desapareció otra vez, dijo, y la voz se le quebró del todo. Se escapó del hogar anoche. Nadie sabe dónde está. Trozo se levantó de golpe. La herida de la oreja se abrió otra vez y sangró sobre la madera limpia. No le importó. Gruñó, arañó la puerta, miró a Valeria con ojos que suplicaban. Ella entendió. Vamos a buscarla, dijo, agarrando la correa. Vamos ahora mismo. Abrió la puerta. Trozo salió primero, la nariz alta, el corazón latiendo como un tambor de guerra. El olor de Luz estaba en algún lado de la ciudad. Lo sabía, y por primera vez desde que lo arrancaron de debajo del puente, corrió sin cadena. El departamento de Valeria se volvió un mapa de la ciudad pegado en la pared, fotos impresas, rutas marcadas con fibras rojas, nombres de plazas, estaciones de tren, refugios nocturnos para chicos de la calle. Cada noche salían a buscar. Valeria con la linterna y una foto de Luz en la mano, Gancho, ya respondía al nombre nuevo, con la nariz pegada al asfalto, buscando el olor que nunca se le borró del cerebro. Fueron semanas de frío que calaba los huesos. Gancho cojeaba de la pata trasera izquierda, la torcedura de la fuga nunca sanó del todo, pero no paraba. Recorrían villas, terrenos baldíos, puentes, estaciones abandonadas. En todos lados había chicos que dormían en cartones, que olían a pegamento y a miedo. Algunos conocían a Luz. La flaca que dibuja perros, decían. Estuvo acá hace 3 días, después se fue para el puente de la autopista. Valeria lloraba en silencio mientras manejaba de vuelta. Gancho apoyaba la cabeza en su muslo y lamía las lágrimas que caían sobre la palanca de cambios. Una madrugada de jueves, después de otra noche sin suerte, Valeria estacionó frente al departamento y no pudo más. Apoyó la frente en el volante y rompió a llorar con unos sollozos que parecían arrancados desde el fondo del cuerpo. No la encontramos nunca, Gancho, nunca. Y vos te estás matando. Mira cómo estás, flaco, cojo, con la oreja rota. No puedo más. Gancho salió del auto solo. La puerta quedó abierta. Valeria gritó su nombre, pero él ya corría, rengueando fuerte, por la avenida desierta. El olor había vuelto. Débil, lejano, mezclado con humo de basura quemada y río podrido, pero era él, Luz. Su Luz. Corrió 20 cuadras sin parar. La pata le sangraba, le dolía cada apoyo, pero el olor crecía. Llegó al puente de la autopista, ese lugar enorme de cemento gris donde los chicos hacen fogatas dentro de tambores. Había una docena de siluetas alrededor del fuego. Gancho se metió entre ellos gruñendo bajito, la cola tiesa, la cabeza baja. Una de las siluetas se levantó despacio. Era flaca, más flaca que nunca, con el pelo lleno de rastas y la cara sucia de hollín. Vestía una campera rota 3 talles más grande y tenía un morral hecho con bolsa de arpillera. Cuando vio al perro, la bolsa cayó al suelo. Los otros chicos se apartaron. Alguien murmuró, loco el perro, y se rió nervioso. Luz dio un paso. Después otro. Las piernas le temblaban tanto que parecía que iba a caerse. Gancho. Susurró con una voz que ya no era de niña. Él ladró una sola vez, corto, roto, y corrió hacia ella. Chocó contra sus piernas con tanta fuerza que los dos cayeron al suelo. Gancho le lamió la cara, el cuello, las manos sucias, los ojos llenos de lágrimas y mugre. Luz lo abrazó con los brazos huesudos, llorando tan fuerte que no salía sonido, solo unos jadeos que parecían ahogarla. Estás vivo, no me dejaste, no me dejaste. Los chicos del puente miraban en silencio. Uno, el más grande, se acercó y puso una manta sobre los hombros de Luz. Traje a tu perro, flaca, dijo con voz ronca. Ahora deja de llorar, que nos vas a inundar. Luz no lo escuchó. Estaba perdida en el olor de Gancho, en el calor de su cuerpo herido contra el suyo. Los dos temblaban juntos, como aquella noche bajo la lluvia. Valeria llegó corriendo 20 minutos después, jadeando, con la cara blanca de miedo.
Cuando vio la escena se quedó parada en la entrada del puente, sin poder moverse. Luz levantó la cabeza. Sus ojos estaban hundidos, pero brillaban. ¿Vos lo cuidaste?, preguntó con voz rota. Valeria asintió, sin palabras. Luz se levantó despacio, apoyándose en Gancho. Cojeaba casi tanto como él. Caminó los pocos metros que la separaban y se paró frente a Valeria. La miró fijo. Gracias, dijo simplemente, y la abrazó. Valeria la apretó contra sí como si temiera que se desvaneciera. Las tres figuras, mujer, niña y perro, quedaron abrazadas bajo el puente mientras los autos pasaban rugiendo arriba, indiferentes. Esa noche durmieron los tres en el departamento chico. Luz se bañó con agua caliente por primera vez en meses. El agua salió negra. Valeria le prestó ropa suya que le quedaba enorme. Gancho no se separó ni un segundo, dormía con la cabeza apoyada en los pies de Luz, como vigilando que nadie volviera a llevársela. Al día siguiente empezaron los trámites. Valeria peleó con asistentes sociales, jueces de menores, abogados gratuitos. Contó toda la historia: la abuela, los golpes, la fuga, la mordedura, la perrera. Mostró las cicatrices de Gancho como prueba. Luz habló poco, pero cuando lo hizo fue con una voz tan firme que hasta el juez se quedó callado. Pasaron audiencias, evaluaciones psicológicas, visitas domiciliarias. Elvira había quedado con el brazo inutilizado y una causa por lesiones y maltrato animal. No volvió a aparecer. Una tarde de primavera, después de 3 meses de idas y venidas, la jueza firmó la guarda provisional. Valeria sería la tutora de Luz mientras durara el proceso. Cuando salieron del juzgado, Luz llevaba un papel en la mano y lágrimas que no caían. ¿Es de verdad?, preguntó. Valeria asintió. Para siempre, si vos querés. Luz miró a Gancho, que esperaba atado afuera con la lengua afuera y la cola rota moviéndose apenas. Quiero, dijo, y esta vez lloró de verdad. Esa noche los tres durmieron en la misma cama chica. Luz en el medio, Valeria de un lado, Gancho del otro. El perro apoyaba la cabeza sobre el pecho de la niña y escuchaba su corazón latir tranquilo por primera vez. En medio de la noche, Luz se despertó sobresaltada, gritando. Soñó que la cadena volvía a cerrarse. Gancho lamió su cara hasta que se calmó. Valeria la abrazó por detrás. Nunca más, susurró Valeria. Nunca más cadenas. Luz asintió en la oscuridad. Sus dedos se enredaron en el pelo áspero del cuello de Gancho. Afuera, la ciudad seguía su ruido de siempre. Adentro, por primera vez, había silencio de verdad, y en el sueño de los tres, ya no había jaulas ni bastones ni lluvia que lastima. Solo el calor de 3 cuerpos rotos que, al fin, habían aprendido a curarse juntos. Los años no borran las cicatrices, solo las vuelven parte del paisaje. Gancho ya tenía 7 años cuando la tarde de diciembre se volvió pesada como plomo. La pata trasera izquierda nunca terminó de sanar, cojeaba más cuando llovía y, cuando el frío apretaba, se quedaba mirando la puerta como si esperara que alguien viniera a ponerle la cadena otra vez. La oreja partida le daba un aire de lobo viejo y cansado. El ojo más claro parecía siempre perdido en un recuerdo que no soltaba. En el departamento de Valeria, ahora pintado de colores vivos, con dibujos de luz pegados en todas las paredes, los tres habían construido una vida que, desde afuera, parecía normal. Luz iba al secundario técnico, dibujaba perros en todos los cuadernos y ya no se despertaba gritando todas las noches. Valeria trabajaba en el refugio y había logrado que le dieran la guarda definitiva. Gancho tenía su propia cama ortopédica, sus pastillas para las articulaciones y un collar nuevo que nunca llevaba puesto dentro de casa, pero la paz nunca es completa cuando uno ha conocido la jaula. Una mañana de sábado, Luz salió temprano al kiosco a comprar alfajores para el mate. Gancho la acompañó hasta la puerta como siempre, la cola baja, vigilante. Ella le revolvió el pelo gris del hocico. Vuelvo en 10 minutos, viejo gruñón. Él se quedó sentado en el umbral, mirando la calle. El sol pegaba fuerte y olía a asfalto caliente, a flores de paraíso y a peligro lejano. Pasaron 20 minutos. 30. 1 hora, Valeria empezó a llamar al celular de Luz, apagado. Mandó mensajes que no llegaron. Gancho comenzó a dar vueltas en círculos, olfateando el suelo, gimiendo bajito. El olor de Luz se desvanecía en la vereda y se perdía entre miles de otros. Salieron a buscarla. Primero el kiosco. El dueño dijo que sí, que había comprado y se había ido caminando. Después la plaza, la parada del colectivo,
la escuela, aunque era sábado. Gancho tiraba de la correa con una fuerza que ya no tenía, rengueando cada vez más fuerte, la lengua afuera, los ojos inyectados en sangre. Al mediodía llegaron al puente de la autopista. El mismo puente donde se habían encontrado años atrás. Había una fogata apagada, cartones aplastados, olor a pegamento quemado. Gancho se metió entre los escombros gruñendo, la nariz pegada al suelo. Encontró un papel arrugado, era un dibujo de Luz, un retrato de Gancho durmiendo con la cabeza sobre sus patas. Debajo, escrito con fibrón gastado, para siempre, Valeria se derrumbó en el suelo y lloró como la primera noche. Gancho no lloró. Aulló. Un aullido largo, roto, que hizo que los autos frenaran arriba en el puente y los perros de 20 cuadras a la redonda contestaran. Después se sentó sobre el dibujo y no se movió más. Esa noche no durmió. Se quedó en la puerta, mirando la calle vacía. Valeria intentó meterlo adentro, él se plantó, gruñó, mostró los dientes que ya no tenía casi. Tuvo que dejarlo afuera. Al día siguiente apareció la noticia en los diarios. Una chica de 17 años había sido encontrada muerta en un descampado de Ciudadela. La descripción coincidía: flaca, pelo largo enredado, cicatrices antiguas en los brazos. La policía habló de sobredosis, de ajuste de cuentas, entre chicos de la calle. Nadie mencionó que había vuelto a caer en lo único que conocía cuando el miedo era más fuerte que todo. Valeria leyó la noticia y se quedó muda. Gancho no necesitó leerla. Cuando ella soltó el diario, él olió la muerte en el papel antes de que cayera al suelo. No comió. No bebió. Se acostó sobre el dibujo que habían encontrado bajo el puente y se quedó ahí, quieto, respirando apenas. Valeria lo cargó en brazos, ya no pesaba nada, y lo llevó al veterinario. Le pusieron suero, le dieron calmantes. Gancho abrió los ojos una sola vez, miró a Valeria y después cerró los párpados como quien cierra una puerta para siempre. Murió 3 días después, un martes de lluvia fina, acostado en la cama ortopédica que ya no necesitaba. Tenía la cabeza apoyada en el lugar exacto donde Luz solía poner los pies cuando veían televisión. En la boca llevaba, apretado entre los dientes que le quedaban, el dibujo arrugado que había encontrado bajo el puente. Valeria lo enterró en el fondo del refugio, debajo de un árbol del apacho que Luz había plantado cuando tenía 12 años. Cavó ella misma la fosa, con las manos temblando, llorando tan bajo que parecía un perro herido. Cuando terminó, puso encima la manta que olía a los 3 y el collar que nunca más iba a sonar. El día del entierro llovió como aquella noche de la fuga. Valeria se quedó horas bajo el agua, mirando la tierra fresca. Después se levantó, se limpió la cara con la manga y volvió al departamento vacío. Semanas después, encontró una carta que Luz había dejado escondida dentro del forro de la cama de Gancho. Estaba escrita con la misma letra grande y temblada de siempre: Valeria, si estás leyendo esto es porque volví a romperme. No es tu culpa. Nunca lo fue. Vos me diste lo único bueno que tuve en la vida, una casa y un perro que me quiso más que nadie. Si Gancho se va antes que yo, decile que lo espero donde no hay cadenas ni palos. Si me voy yo primero, por favor no lo dejes solo mucho tiempo. Él no sabe vivir sin mí. Y yo tampoco supe vivir sin él. Gracias por intentarlo todo. Los quiero hasta que me muera, y después también. Luz. Valeria leyó la carta de pie en el living. Cuando terminó, la dobló con cuidado y la guardó en el mismo lugar donde había estado, debajo de la manta que todavía olía a Gancho. Después salió al balcón, miró la ciudad que seguía girando abajo y susurró una sola frase que se perdió entre el ruido de los autos: ya están juntos otra vez. Y en algún lugar sin dolor, sin lluvia que lastime y sin cadenas que corten la piel, un perro cojo y una chica flaca corrían por un campo interminable, riendo como solo ríen los que ya no tienen nada que perder. Valeria despertó con el olor de la lluvia golpeando la ventana y la sensación de que algo faltaba para siempre. El departamento estaba demasiado quieto, no había el golpeteo de la cola rota contra el piso de madera, ni el resoplido de Gancho cuando soñaba, ni el ruido de sus patas cojas yendo a la cocina a ver si quedaba alguna migaja. Solo quedaba la cama ortopédica vacía y el dibujo arrugado de Luz que él había llevado en la boca hasta el último aliento. Durante semanas Valeria anduvo como un fantasma. Iba al refugio, cumplía su turno, sonreía a los voluntarios, pero sus ojos estaban apagados.
Por las noches se sentaba en el balcón con una taza de té que se enfriaba sin tocar y miraba el árbol del apacho del fondo del refugio, allá lejos, donde la tierra todavía estaba fresca. A veces hablaba sola, o con ellos. Les contaba el día, les preguntaba si Luz ya había aprendido a correr sin cojear, si Gancho había encontrado un lugar donde la pata no le doliera nunca más. Una tarde de marzo, mientras ordenaba el cuarto de Luz, aún intacto, como si la chica pudiera volver en cualquier momento, encontró una caja de zapatos escondida debajo de la cama. Dentro había cientos de dibujos: Gancho dormido, Gancho comiendo, Gancho mirando por la ventana, Gancho y Luz abrazados bajo la lluvia. En el fondo de la caja, envuelto en papel de seda, había un sobre con su nombre escrito en la letra grande y temblorosa de Luz. Valeria lo abrió con las manos temblando. Valeria, cuando leas esto yo ya no voy a estar. No quiero que llores mucho tiempo. Vos hiciste todo lo que pudiste y más. Yo nunca supe ser feliz del todo, siempre llevaba la cadena por dentro, aunque vos la habías roto por fuera. Pero los años que viví con vos y con Gancho fueron los únicos en que me sentí persona. Por favor, no dejes que el refugio cierre nunca. Y cuando veas un perro que mira como si ya no esperara nada, acordate de nosotros. Ese perro todavía puede salvarse. Yo no pude, pero otros sí. Te quiero hasta el cielo y de vuelta. Y decile a Gancho que lo espero corriendo. Luz. Debajo del sobre había un puñado de semillas del apacho envueltas en una servilleta. En la servilleta, escrito con fibrón indeleble, para que siempre haya flores donde esté él. Valeria lloró hasta quedarse sin lágrimas. Después guardó la carta contra el pecho, salió al balcón y miró el cielo que empezaba a teñirse de naranja. Al otro día pidió licencia en el trabajo. Tomó las semillas, la carta, la manta que todavía olía a Gancho y se fue al refugio. Cavó un círculo perfecto alrededor de la tumba del perro y plantó cada semilla con sus propias manos. Después colgó en la reja una placa pequeña que ella misma mandó hacer: aquí yace Gancho, el perro que enseñó a querer a una niña rota y a una mujer que creía que ya no podía salvar a nadie. Que su historia siga salvando a otros. Los primeros meses fueron duros. Valeria volvió al refugio, pero ya no era la misma. Trabajaba el doble, adoptaba los casos imposibles: perros mordidos, perros que ya no confiaban en humanos, perros que miraban como Gancho miraba cuando llegó la primera vez. Les hablaba con la misma voz baja que usaba con él, les ponía la misma manta, les curaba las heridas con la misma paciencia. Y cuando alguno sanaba y movía la cola por primera vez, ella sonreía con una tristeza dulce y susurraba: ahí están, mirándote. Te están diciendo que se puede. Una tarde de invierno llegó un cachorro viralata con la cola quebrada en forma de gancho y un ojo más claro que el otro. Lo encontraron atado a un poste con cuerda de cotillón, pintado con témpera barata, llorando bajito. El policía que lo rescató dijo que había sido juego de chicos en una fiesta. Valeria lo miró y se le aflojaron las rodillas. Lo llevó a casa esa misma noche. Lo bañó con agua tibia, le sacó la pintura con querosene suave, le curó las heridas. El cachorro temblaba igual que Gancho la primera vez. Cuando terminó, Valeria lo envolvió en la manta vieja y lo acostó en la cama ortopédica que nunca había podido tirar. ¿Cómo te vamos a llamar?, susurró, con la voz rota de llorar. El cachorro levantó la cabeza, la miró con esos ojos desiguales y soltó un gemido chiquito, casi una pregunta. Valeria sonrió entre lágrimas. Trozo, dijo. Vas a llamarte Trozo. Porque siempre se puede volver a armar lo que rompieron. Y esa noche, por primera vez en mucho tiempo, el departamento dejó de estar vacío. Trozo dormía pegado a su pecho, respirando tranquilo. Valeria lo abrazaba como quien abraza una promesa. Afuera, el lapacho del refugio empezó a florecer antes de tiempo, flores violetas que nadie esperaba en pleno invierno. Los voluntarios decían que era imposible, que los lapachos florecen en primavera. Valeria solo sonreía y tocaba la placa de bronce. Ella sabía que Luz y Gancho habían vuelto, de alguna forma, para recordarle que el dolor baja en cadena, pero también el amor, y que mientras alguien siga recogiendo los pedazos rotos y los vuelva a armar con paciencia, la cadena se puede romper para siempre. Valeria despertó antes de que sonara el despertador. El departamento estaba en silencio, pero no vacío. Trozo roncaba suavemente en la cama ortopédica, la cola rota moviéndose en sueños como si persiguiera mariposas que ya nadie le iba a arrancar. Afuera,
Buenos Aires empezaba a despertar con olor a pan caliente, a humedad de río y a un cielo tan azul que dolía mirarlo. Era 1 de diciembre. Exactamente 10 años desde la tarde en que un cachorro pintado de témpera había sido rescatado de una fiesta infantil. Valeria tenía ahora 42 años, algunas canas que se negaba a teñir y una cicatriz en forma de media luna en la mano izquierda, la marca de cuando Trozo, todavía desconfiado, le había mordido sin querer la primera semana. Ella nunca se la cubrió, decía que era su medalla. Se levantó, preparó mate y salió al balcón. Debajo, en la calle, había un mural nuevo que no recordaba haber visto nunca. Cubría toda la medianera del edificio de enfrente, un perro grande, gris y cojo, con la oreja partida y la cola en forma de gancho, corría por un campo violeta lleno de lapachos en flor. Al lado del perro, una chica flaca de pelo largo reía con la cabeza echada hacia atrás. En la esquina inferior, con letras blancas que brillaban bajo el sol, alguien había escrito: Gancho y Luz nunca corrieron tanto como ahora. Gracias por enseñarnos que se puede. Valeria se quedó mirando hasta que los ojos le ardieron. Trozo salió rengueando al balcón, se sentó a su lado y apoyó la cabeza en su pierna. Ella le rascó detrás de la oreja buena. ¿Lo viste, viejo?, susurró. Nos hicieron un mural. Trozo resopló, como diciendo, ya era hora. Ese día el refugio estaba lleno. Habían organizado una jornada abierta para celebrar los 10 años de la placa bajo el lapacho. Vinieron periodistas, voluntarios antiguos, familias adoptantes que contaban sus historias con lágrimas y risas. El árbol estaba más grande que nunca, cargado de flores violetas que caían como lluvia lenta sobre la tumba. Alguien había puesto una caja de madera con fotos: Gancho bebé lleno de témpera, Gancho mordiendo el brazo de Elvira, Gancho durmiendo entre Luz y Valeria, Gancho viejo y gris mirando la cámara con esa calma de quien ya ganó todas las batallas. Valeria dio una charla corta. No habló de estadísticas ni de números rescatados. Solo contó la verdad: hace 10 años yo creía que salvar a un solo perro y a una sola niña no cambiaba nada. Me equivoqué. Cambió todo. Cambió mi vida, cambió la de ellos, y ahora miro alrededor y veo cientos de vidas que siguieron cambiando porque ellos existieron. El dolor baja en cadena, sí. Pero también la valentía. Y el amor baja más fuerte. Cuando terminó, el patio estalló en aplausos. Trozo, que estaba sentado al lado del árbol, ladró una sola vez, fuerte y claro, como aprobando. Al atardecer, cuando ya casi todos se habían ido, Valeria se quedó sola bajo el lapacho. Sacó del bolsillo la carta original de Luz, la había plastificado para que no se deshiciera nunca, y la leyó en voz alta, como hacía cada aniversario. Cuando terminó, dobló la carta, la guardó y miró al cielo que se teñía de rosa y naranja. Listo, chicos, dijo. Ya pueden descansar. Yo sigo acá, sosteniendo la cadena por el lado bueno. Una brisa suave movió las flores del árbol. Miles de pétalos violetas cayeron despacio, cubriendo la placa, la tumba, los hombros de Valeria y el lomo gris de Trozo. Parecía nieve tibia. Trozo levantó la cabeza, olió el aire y movió la cola rota 2 veces, despacio. Después se acercó cojeando a la placa, apoyó la nariz en el bronce y se quedó quieto un largo rato, como escuchando algo que solo él podía oír. Valeria sonrió con lágrimas que esta vez no dolían. ¿Lo sentís, no?, preguntó. Trozo resopló, se dio vuelta y empezó a caminar hacia la salida del refugio, rengueando menos que nunca. Valeria lo siguió. En la puerta los esperaba un cachorro nuevo, otro viralata flaco, con una oreja caída y una mirada que ya había visto demasiado. El pequeño temblaba dentro de un transportín. Trozo se acercó, olió al cachorro a través de los barrotes y soltó un ladrido corto, casi paternal. El cachorro dejó de temblar. Valeria abrió el transportín. El perrito salió despacio, inseguro, y se escondió detrás de las patas de Trozo. El viejo perro se sentó, rodeó al pequeño con su cuerpo grande y herido, y lo lamió una sola vez en la cabeza. Bienvenido a casa, dijo Valeria, y su voz era la misma que había usado 10 años atrás con otro cachorro lleno de témpera. El sol se hundió del todo. Las luces del refugio se encendieron una por una. En el mural de la medianera, el perro y la chica parecían correr más rápido bajo la luz artificial, como si supieran que la historia nunca termina mientras alguien siga recogiendo pedazos rotos. Y en el patio, bajo el lapacho que florecía fuera de temporada, 2 perros, uno viejo y cojo,
otro joven y asustado, empezaron a caminar juntos hacia la puerta que daba a la calle. Valeria los miró desde el umbral, la mano en el corazón. «Corran, chicos», susurró al viento. «Corran todo lo que no pudieron antes», y cerró la puerta con suavidad, dejando que el amor siguiera bajando en cadena, esta vez para siempre hacia